lawm, hnub no ces peb mus tsev os. Peb twb los txog tau Saint Paul na. Kuv tus niam laus lawv nyob ib nyuag deb zog ntawm Saint Paul nyob li 25 nas this. Ces peb los pem tsev, peb los txog tau Saint Paul, peb los yuav peb teg ntses. Ces peb mus tsev, tsis saib peb mus tsev txog cas. Okay, you wanna say hi? Then say hi. You guys have fun this weekend? Yeah. You guys get to see your guys' cousin, right? And Tatai. Love you. Love you too. You're welcome. Yuav mus nce highway pais. Peb los txog tsev, ces me nyuam los noj hmo. Ua tsaug lawv tus Auntie Judy ntim ib co chicken wing thiab tag sticky rice no rau lawv, thiab ntim ib co juice thiab ib co snack thiab. Say thank you, Auntie Judy. Thank you, Auntie Judy. Thank you, Auntie Judy. You gonna miss Adelia? Who's that? Wait, who was that? Auntie Judy. Auntie Judy baby. Oh. Tas no tais tsiaj npoos yuav peb mam noj ntshaw. No yog rhaub rau lawv noj, tseem tshuav ib co tas lawm. Auntie Judy thiab kuv tus mami lawv tais iab lawv ntim ib co mov rau wb thiab. Tsaug, ntim mov ces wb los txog thiab wb tsis tas ua li ces los noj xwb. Ib co mov nplaum dub no thiab, cov tis qaib, cov nqaij hnyuv ci ntawm no. Ces kuj nqa tau tej ntsuag xyoob no los yuav muab hau ntshe kua txob noj na. Ces nrog noj hmo, noj hmo no xwb. Qab tshaj plaws no. Ntsuag xyoob no mas qab tshaj plaws. Yeah, this is yours? Yeah. This is your mama? Why you so ntxhov hau? I eat mama, I big. Oh, you eat mama, you big? Yeah. Okay.